I society sung uva hin thingnoi kiloikhomna organization hi khat seh seh, ni seh seh, thum seh seh inei u ahipon, atam a atam jing ahi. Hiche ho hi tuni kho a hin society sunga thingnoi kiloikhomna inei ho hi gah ve leu hen, hiche chungchang a hin video sem leu hen ti hi akideisah in, akhatna a Kuki National Front, KNF, anina dinga KNA, Kuki National Army, athumna dinga KNF MC, Kuki National Front Military Council, alina a KLA, Kuki Liberation Army, angana a KRA, Kuki Revolutionary Army, agupna dinga KNFZ, Kuki National Front Zogam, asagina a KNFS, Kuki National Front Samuel, agetna a KNFN, Kuki National Front Nehlun, akona dinga KNFP, Kuki National Front President, asomna a chun Kuki National Army India, KNAI, 11na a chun KRAU, Kuki Revolutionary Army Unification, a12na a chun KRAA, Kuki Revolutionary Army Assam, chuteng tahle a13na a chun KRF, Kuki Revolutionary Front, 14na dinga chun KNLF, Kuki National Liberation Front, 15na a KLA ahilouva le KLO, Kuki Liberation Army ahiloule Kuki Liberation Organization, 17na dinga PRA, Pakan Revolutionary Army, 18na dinga hin UKLF, United Kuki Liberation Front, 19na a UKLA, United All Kuki Liberation Army, 20na dinga hin UTLA, United Tribal Liberation Army, 21na a hin UMLA, United Minority Liberation Army, a 22na dinga hin USRA, United Socialist Revolutionary Army, 23na a hin UKDA, United Kuki Gam Defense Army, 24na dinga hin UTLA ahiloule UTLF, United Tribal Liberation Army ahiloule United Tribal Liberation Front. A 25na dinga hin UPDS, United People Democratic Solidarity. 26na a UKLA MC, United Kuki Liberation Army Military Council. 27na a ZRA ahilouva le ZRO, Zomi Revolutionary Army ahiloule Z Revolutionary Organization. 28na dinga hin ZRF, Zomi Revolutionary Front. 29na a hi ZDV, Zo Defense Volunteer. 30na dinga hin KPLAI, Kuki People Liberation Army India. A 31na a hi KUFO, Kuki United Frontier Organization. 32na a TPLA, Thadou People Liberation Army. 33na a hin People Revolutionary Army, PRA. 34na a hi Hmar People Council Democratic, HPCD. A 35na a hin Hmar National Army, HNA. A 36na a hi Kuki Liberation Front, KLF. A 37na a hi UK, a 38na a hi UTP, a 39 channa a hi SDFK, Socialist Democratic Fronts of Kukiland. A 40na a hi United Komrem Revolutionary Army, UKRA. A 41 channa a hi Kuki National Army Burma. A 42 na a hi United People Revolutionary Front, UPRF. A 43 na a hi Kuki National Front, Dothanglen, KNFD. A 44 na a hi United Kuki National Army, UKNA. A 45 channa a hi Kuki Independent Army. A 46 channa a hi Liberation Tigers of Tribal, LTT. A 47 channa a hi United Kuki National Front, UKNF. Hichan chu ahi na, Kuki society sunga thingnoi umjat. Hiche khel lamang tampi jong um maithei. Chuteng tah hiche kisei ho lah a jong hi amang loi, aum talou loi, tuchan a um loi jong um maithei ahi. Na, miching ho ahilouva le kholgilna nei ho a kona kimu dan a chu hichan chu iga sutdoh ahin. Hijong hi ahin, i society sung uva hi, Kuki te society sunga hi organization hijat jen hi inei u ahin, ahile tuni kho a hi hoilang lang gei gam u hitam. Isei nom u chu, hitobanga organization hao te in ivetna le hin 47 organization chan inei jou u chu, tua isimdoh lah uva chu. Hiche khel lamang tampi um nalai maithei. Isei nom u chu, hijat organization um a, hitobanga organization hon kilungtona thakhatna, ban thakhat ahin jit khom uva le hin, Kuki te chu koi in einoise jou diu ham? Koi pam khat thusei kitho hen lang le, koi chapa gap, koi in gam in, Kuki gamsung, Kuki mite einoise jou diu ham? Koin i eilo diu ham ti thei ahi. Ahin pohnat umtah khat chu, tuni kho a iseidoh nom u chu, organization hijat um vanga kilungtona umlou, eima phatchomna ding organization bol ngen ahi ti hi pohnat umtah ahi. Kaga sei kit nom chu, thingnoi ho, nam sepai ho thu hi akisei teng le hin, him le thal toh athusei ho, thudih sei phongdoh ho jong him le thal toh ivet chep uva, wanted list a koi uva, lampi twi kah a, hitia chu ambush ibol uva, itha uva, hitobang khang chu ahitan. Pohnat um mama jing ahivanga koimacha in seidoh ngamlou mi tampi um in ahi. Keima toh kapuna lheh jing e, tuni kho a hin. Koin ija hinam, jing le thai teng le hiche tobang thu kasei kha ina hi, amah ding, ahilouva kon khat in jong in amah uva, ambush a kathi ding ham, ahilouva le wanted list a kaum ding ham, kahinkho hi mo jing sea, eiho le eikitha to kit mai te, pohnat umtah ahi. Hitobang mi tampi in kichat jeh a thudih thutah sel a seidoh ngamlou mi tampi akium in, lainat um lheh jing in. Mi mol penpen, achingmo penpen kahi vangin jong, i society sung pohnat ji kahe in, i society sung kiloikhomna ho hi adihlou dan kamu thei in, hichu ahi a le, miching mithem hon iti amudoh da diu ham, iti apohnat da diu ham? Tuni kho in athah beh in, nam sepai, ahilouva le i thingnoi ho tampi, Lamka, ahilouva le Sadar Hills, Kangpokpi District, Ukhrul, Tengnoupal, Moreh, hoilai hoilai a Kuki society umna jouse, Jiri lang khepoi, hoilai khepoi, Balma lang khepoi, Kuki te in thingnoi tampi tah kiloikhomna sim joulou inei soh kei u. Ahivanga hi, tuni kho a hi, ama phatchomna ding organization gel a, eima phatchomna ding organization gel a, kithukhomna umlouva, eima phatchomna ding, eima organization khantouna ding, changval kingailutna seh seh hi igel dan min aum in, hichan a organization aum vanga hin, organization hi khat seh seh umdan in akilang jing jing in, mite in jong kichatna inei pouvin, mite in jong organization haote tin jong eihedoh thei pouvin ahi. Ahile min list ho chu hung kisim lha a le, organization list ho chu hung kisim lha a le chun la, sim jou jai, ngah jou jai hikit lou. Hiche pohnat umtah ahi. Chuteng tah jongle, ikilungto lou nau kapohnat tah le, mudoh thei um chu ipi ham iti le hin, tuni kho hin, amasapen a thil dang sei masang uva, thingnoi aching athem, ei amingol penpen, aneo penpen sei dinga lom jong ahipon, nam lamkai ho, thingnoi inei ho, nam sepai ho, nangho kineppina hing kahiuve. Nangho kineppina jal a nam sung khangtou ahin, tuni chan geiya jong gal a hi thi, ipi ham, in le lou, nangho jal a ikihuhdoh ahi ti jong kasei nom nai. Hijongle, min hichan geiya kakineppi nauva hin, adihlou lam beh a na nahin toh uva, adihlou lam beh a kilungtona umlouva hinkho nahin man teng uva nampite hin kipuna ji ahi. Chuteng tah le mi tampin pohnatna thu ahin sei ahi. Hiche teng tah min ahin sei ho nahon, gelkhelna jat chom chom inei uva, vantet lisa koi loi, tha ding vat dinga ikoi loi u, tabang jong aum kit jin, hiche pohnat um tah. Injo a kasei ma banga, keima tangtu nikho in vantet lisa in neikoi mai thei u. Eikoi tau jongle, iba kilo ding ham na. Pohnatna jeh a kisei in. Koima demna, koima seisetna jong ahipoi. Tahsa le lhagao a thusei khat kahina jal a, lhagao lama sei phat, tahsa lama sei phat, khantou machalna ding ti deisahna jal a, achingmo penpen, mol penpen keima tah in jong, kilungtona, kingailutna ding aum ding deisah in a kaham thu ahi. Imacha hetna chihna kanei poi. Society, organization ikiloikhomna a sung thu imacha kihet poi. Tuni kho in nam lamkai, miching mithem hon vang asetna igel lou diu ahi. O, ka nam mite hin, hichan geiya ikineppi uva, ka thilbol hi adihlou jeh a bou hi mi tampin hiche aseidoh ahi tia jong, kikholna thei ding aum a jong kikhol u hitin. Adihlou lai mipite phunna ho jong imu uva le, mipite hitin phun hih uvin. Hiche organization hiti ti kha ti ti kagel u ahi, tia mipi jong hilson tin hilchen jona lai u te tin kasei nom in ahi. Tuni kho a pohnat um tah chun, nam lamkai, ahilouva organization hon koima kilungtona i um poi, mipin ikineppi bang hinkho imangdoh pouvin. Nam joh a min list itahdoh ho organization sese kilungtona nei leu hen, koin einoise diu ham, tuchung Meitei gal a jong hi koin einoise diu ham, koiman eitham ngam lou diu chu. Kilungtona aum poi kati nom in ahi na. Kilungtona umlou jeh a chu, galmite jong Kukite thingnoi organization khat ham, ni ham bou um e tia eihet u chu. Hiche a kichat imacha einei lou u chu. Min igam le igo u namphu a lahpeh dinga eigot u chu. Hiche chu ipi ham, min ima eimu lou dan dan u chu chu. Mi kichatna, mi jana chang leu hen hitia koiman gal eibolkhum lou diu. Hiche pohnat um tah kasan ahi. Tuni kho a koi organization ahat pen ding, aching pen ding um am, ti kivetna ngen hita. Ihim le thal iman ho jong eiho le eiho kidoitona ngen ta. Pohnat um mama jing. Ahilouva le, tulai a mi tampi hin organization thingnoi jat chom chom akoi akoi kahepoi na, organization inei ho jouse hi nam mipiten kikineppi ahin, nam mipite kineppi banga i umlou hi pohnat um tah ahi. Aneo pen a isei u le ima jeh u hin, mapo hite, ka nam lamkai ho, ka nam sepai ho, mapo hite. Japi mipi a kona kija jong ahi. Tulai mipi in kihoulim nopna anei chu ipi ham. O, i thingnoi organization inei ho jong nampi kithopi tah sangin, nampi te in jong, eiho jong organization isol, ikithopi uvin. Na, building hoi khat ahung kitoh a, ahung kitundoh a, inam sung uva khantou dia mi khat in, in chen lou chen, hoitah in sim, in le lou in sah teng a hijongle, tax dong ding akichu tho jing uvin. Tax ipeh louva hijongle, meipung meicham toh kisuhtona hita. Igamsung uva jong, i gate mai jing chang hoitah a, i gate ho jong, sem hoi ngam hitalou. Gate ham khat ahung vallit le ahung thah teng a jongle, tax um pai jing, kivelal pai jing, hitobang namsung ihitauve ti hi ahi. Kagel in kangaito jin ina. Nam mipite hin, tulai tah a organization um ho hi, eikineppi jou tapouve ti hi mudoh thei, pohnat um tah ahi. Hiche joh hi kihanlahna nei utin, nam mipiten eikineppi tapouve, eikineppina diu, eitahsanna diuva ipi kaboldoh ngai am ti joh agel ute. Organization jong tax dong ahipoi. Kah lah lah tax dong ho jong, alamkai ho hetlou kah a, hitia chu asohlang ho, ahilouva le lamkai hetlou kah a, thingnoi kahi tia kihansah ho in sum adong jong hiji, himaithei. Ahilou lamkaina a jong khatvei akidong jong hiji maithei. A ipi chu hita jongle, mipi ho gentheina hetpeh utin, mipi ho lung lama natong ute ti joh kitep nomna u ahi. Mipi ho in thingnoi ho jouse kahin kithopi phat jong um nantin, ajeh chu thingnoi, ahiloule songnoi a natong nahiuvin hahsatnau kahenauve, gam le nam huh a pan nalah u hi kahenauve, kahin kithopi phat um nante hijongle, by force a na natoh uva, by force a demand nabol uva, mi nathao teng uva le mipi kilunghang, mipi in apohna mipi thiso ahi. Vang jong umlou ahi. Nangho jouse natoh dinga lom natong uvin lang, gal nakap dinga kap uvin. Mipi in jong katosotna ding lom a kahin sot diu. Taona thei chan, sum le pai pohna thei chan kipo ding ahi. Hiche chu ahi tengle, inam sung kilungtoh ding ahi. Jat dangte Nepal ho, athingnoi ho, asungnoi ho khu akineosah pen a pang uva, amaho joh khu mipi ho akichat u chu. Mipi hon iti tah eitosot dauvin, mipi hon iti tah eisupport dauvin tin, tiuvin, amaho kinemsah tah a um uva, kicha dotdot na um u chu. Athingnoi ho jong mipi ho akichat u hi. Hiche tobang chu hi ngai hin. Khat le khat kikichat to ding tin ahipon, khat le khat kija to ding apoimo dan pa tuni kho itahlang nom u hi. Organization in sim ho chu atam atam jing ahi. Tuni kho hoilang lang ikithethang gam u hitam. Kilungtona hi mi hijat chun nei leu hen kati le. Koi in, koi ham tuni kho a Kukite eidoh uva, Kukite einoise diu a kati ngam ahi. Ipu ipa teuvin, thi nang pong meithal jat chom chom imacha hoi tah tah neilouva, gal nasat uva, kilungto tah a napan uva, gal najo uva le, tuni kho organization 40, 50 changin, kilungtona nei u tin pangkhom leu hen, koin eikichat u da diu ham, koi ham eidoh ngam diu va, hiche kakiletsah pi lheh jengin. Na, tuni kho hin, nam lamkai ho, nam organization ho, demna a isei u ahipoi. Ajeh chu kei mimol penpen dem ding chu jong ahipon. Kei ima helou penpen in, inam lamkai kaseisetna ding lampi umpoi. Mo a kapohnatna pa joh chu katahlang nom ahi. Kilungto ding kadeisahna pa joh katahlang nom ahi. Tahsa le lhagao lama jong kilungto ding, kilung thakhat ding, thudih thutah a vaihom ding kiti hi lhagao Pathen in jong adei ahi ti pa kaphondoh nom joh jeh ahi. Tuni kho a jong nam sunga organization ho hi nam mipiten kakineppi uve ti pa joh kaphondoh nomna joh ahi. Na, kineppi banga hin chondoh dingin Pakai min in ikitem uvin, nam lamkai, nam sepai, nam natong ho jouse jong Pathen in phatthei naboh u hen lang. Tuni chan geiya gal inei nauva, gam le go nahuhdoh nauvin jong, abana hin mipi le Pathen kineppi bang hinkho hin mangdoh jom peh jing uvin ti hi nam mipite kataonau ahi. Seikhel seival kingaidam u hite.